Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара цхьа видео ю оха интернет чохь, суо лаьцна, антитеррор бохуш ву-кх цхьа антихрист, бусалбачу наха массарна а луьйш Ӏаш, Делах ваьлла цхьа накъост. ТӀаккха ша Делах ваьллар шегахь а ца дуьтуш, массарна а и довзийта гӀерташ дац, араваьлла лелаш, цхьа КГБшный программа дӀагӀуш цхьа накъост ву. Дуьххьара суна и вевзинчу хенахь, суна цкъа и дин дуьйцуш иштта хьийгӀеш вацара иза, но цу хенахь дуьйна дахьа цара суна юххе хьаоьхуьйтуш шайн разный агенташ бара, тӀаккха хӀинца а кхаьрга къамел дича, тӀетовш-кх сан ойла юй, что иза программица болх беш хилар, шен ФСБ программица. Ваша тӀаккха цу программица дальше аьшпаш буьйцуш бу аша. Ас хӀинца видео гойтур ю шуна, тӀаккха цул тӀаьхьа кхаьрга дуьйцучунах жоп лур ду ас. Ассаламу Ӏалайкум. Тхо Ӏалашдолу дахархой ду, оцу сатуьйсучу муслимийн дехой ду тхо. Тхо массо а нохчийн нах санна, бусалба долуш, тхайн дин лело аьлча, дин лелош, хьажий мурдаш долуш, хьадаьхкина ду. Иштта дин тӀехь нисдалар дӀагӀо дага ду. Иштта и доьху ма оцу Европе де аьлча, ша дин цхьа галваьлла, ша цхьа сайт бохуш, цхьа канал кхоьллина, оцу чохь ша дин доцуш йолу Ичкери аьлла, иштта цхьа пачхьалкх кхуллур ю ша бохуш, и цхьа доьхурш дуьйцуш, ша вуьйта ца бохуш, иштта дин царна цу накъосталла деш ву, Атуев Аслан бохуш. Оцу муслим цхьа дийцарехьа, иза оцу Закаев царна лелла ву боху, иштта шайга цхьа бан ду, иштта шай доьхурш, гӀовш кхетта цигахь хӀинца. И тхо тхайн ницкъ ма кхоччу, и со ца бийр ву оха Дала мукъалахь. Тхан оха накъа баьккхина, оха хӀиттинчу накъостан оцу Атуевс мотт бина, тхайн меттиг юха яьккхина, делахь тхо церан къанлур долуш дац, Дала мукъалахь. Тхо тхайн новкъа дӀагӀур долуш ду, Дала мукъалахь. Оха и со ца бийр ву, и доьху ма, ну, тхайн далуш долчу агӀор, Дала мукъалахь. Иштта и ду, цигара деваш ву хӀара Ӏимран бохуш. ХӀокхунна кхоьллинчу царна къамел иштта хилла, хӀокхо эр ду шен. Ассаламу Ӏалайкум. Иштта кхайкхам бу тхан оцу Европехь болу бусалбачу нахе, и доьху сацара, оцу тӀехь гӀо дара, хӀора бусалба стеган декхар ду, и санна доьхурш совцийла. Оцу, иштта оцу Европе дехьаваьлла, оцу Ӏанделла цигахь долу шайтӀанаш Ӏела а вина, ша вуй юьйцу ца хаьа, динан луьйш бу, пайхамарш луьйш бу, шаьш Ичкери кхуллур ю, дин доцуш йолу бохуш. Мисал аьлла, тхан цхьа хӀума кхуллур йолуш хӀумаш яц. Окху шиммо вахийна, ирахь лаьтташ Ӏаш до къамел, Ичкери, дин доцуш йолу Ичкери кхуллур ю боху. Кхера саг боху кхуллург хир ю Ичкери, дин доцург. Вай цкъа дин доцуш йолу Ичкери ца йийцина, тхо бусалба нах ду, Дала мукъалахь. Ну, кхаьрга дуьйцуш хила мега иза. Цундела кхарна кхин чӀогӀа бехк буьллур бац вай. Ну, хӀара цхьа бутт хьалха чу йиллина ю хӀара видео, жоп ца дала Ӏад лууш вара со, тӀаккха цхьацца болчара делча баа хир ду аьлла дела луш ду аса хӀара жоп. ТӀаккха окхо боху иштта цхьа мотт тоьхна, аша цхьаъ дина шайна, цхьа бохам баьккхина шайна боху. И мотт тохара кхеран кӀентан цӀе алар хир ду кхара дуьйцург. Аса и аьлла яц цхьаннига, кхуьнца а ца аьлла, и мичахь Ӏаш ву ца аьлла, и муьлхха пачхьалкхехь Ӏаш ву ца аьлла, сайна и хуушехь, сайга оккхуш чохь яздеш а оцу провокаторш и соьга ала а алийтина, хӀара хӀума суна дийцархьама, олийта долу дела, я вообще сан цхьа а хӀуманца цу сагца сайн цхьа а бала а боцу дела, ца олуш, дӀатӀайнера со. Ну, кхара хӀинца ас иштта дина шайна бо, иза е дина шайна. Йо, ира лаьтташ волу окху деваш ву бохучо до къамел, тӀекхаьччо бусалба саго сацаве, тӀе сацо веза аьлла. ТӀаккха мотт тохар ма ца хуьлу тӀаккха, ас дӀааьлла хиллехьарий и цӀе дац. ТӀаккха юха вовшенца шайшинна барт а ца беш охьахиъна, гӀазкхи Ӏедало я ФСБ-но шайга де аьлларг деш бохкуш бу аша. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта? Акхара дуьйцург цхьаъ бакъ дац. Со цу антитеррорица, цу Муслим Сатуевица Ӏалхан-Юртара цхьа а связь йолуш вац. Со маршехь волуш хенахь, хьал цхьа КГБшникаш, ГРУшникаш, и цхьа лелош дерг цхьа дош ду моьттуш со дуьххьара кхуза Европе хьавеанчу хенахь. Цу хенахь соьца связи ваьлла Муслим Сатуев. Цо чӀогӀа поддержка йо ша бохуш цхьацца къамелаш дора, иштта вай санна ву, тӀаккха соьца дукха нах буьйра связи, со массарех жоп делла вер вац, мила ву ца хууш волу. Тем более, и дин цкъа дуьйцуш хьехадина а вацара иза. Хьехадеш вуй, и саца валли, и саца а хьаьжар, кхето а хьаьжар, амма шен программа дӀахьуш вуй, хьал советский КГБ-но леладора иштта цхьа программа, динах кхаьрдаш, динах боьлуш, и шайн программа дӀахьуш бу уьш. Цундела хӀара видео доцца кхин дера дуьйцур дац ас, доцца эр ду ас. ХӀара видео бакъ яц, бакъ дац шуна кхара дуьйцург, со оцу антихристица, оцу КГБ программа дӀахьуш болу нахаца цхьа а юкъаметтиг йолуш а вац, я кхарна я мотт тухий, я хӀорш бийций, я хӀорш бовза а цхьа а желание йолуш вац. Шаьш Ӏеха ма дайта нах, хӀара вай Ичкери, соьга гӀо лани, Ичкери дин доцуш ю ала гӀерташ. Шаьш еш ерг чӀогӀа исламский государство ю, а вай я чӀогӀа бусалба нахана дуьхьал ду, и демократи ду даим, ша верг а Ичкери, ша дерг а дуьхьал дара бохуш. И аьшпаш бу вайна ФСБ-но чубетташ. Оцу аьшпашех теша а ма теша, кхара дуьйцуш долу хӀуманах пусар ма бе. Дела реза хуьлда массарна, ладогӀарна, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.